Биһиги Поповтар дьиэ кэргэттэрэ буолабыт. Мин бэйэм аатым Евдокия Попова, кэргэним Петр Васильевич. Үлэлии сылдьар буолан представителлэр биһи олоробут. Бу улахан кыыспыт Наташа, 31 оскуола үөрэнээччитэ, алтыс класс. Уонна Васябыт, уолбут, туйах хатарааччы, билигин иккис класс үөрэнээччитэ, эмиэ 31 оскуолаҕа саха тыллаах кылааска үөрэнэллэр. Оттон биһи дьиэ кэргэн туһунан кэпсиир буоллаххына, кэргэним Чурапчы улууһун Дириҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин буоллаҕына бу лесопромышленнай тэрилтэҕэ үлэлии сылдьар. Мин бэйэм буоллаҕына Таатта улууһун Ытык Күөлтэн төрүттээхпин, урбаанньыппын уонна блогербын диэххэ сөп. Сөп, билигин буоллаҕына оттон бу оҕолорум дьарыктарынан кэпсиир буоллахха Наташам ох саатынан дьарыктанар, умсугуйан, сөбүлээн дьарыктанар, иккис юношескай разрядтаах хэп. Онтон Васябыт буоллаҕына бассейҥҥа сылдьарын сөбүлүүр уонна оттон отличникпыт буолар. Дьиэ кэргэн биир киэн туттар киһитэ. Вот. Онуттан билигин бэйэбит Дьокуускай куоракка чааһынай дьиэҕэ олоробут. Бу холобура блогерство өттүнэн кэпсиир буоллаххына, чааһынай дьиэҕэ олорооһун, бу дьиэни-уоту тэринии уонна оттон ас-үөл өттүнэн быдан сырдатабын. Аха, уонна оҕо иитиитин да туһунан ыйытыктарга оттон бэйэм холобурбунан холобура бу хөпкө гынабын диэбэккэ, бу маннык ньымалар туттабын диэммин үллэстэбин. Вот. Оттон дьиэ кэргэн тэриллиитигэр киирэр буоллахына, биһиги 2010 сыллаахха билсибиппит. Мин бу двоюроднай убайым хвайбата уонна кэргэним однокурсницата билсибиттэрэ. Ходох эрэ били киһи аймахтар хвайбаларыгар барарыгар аймахтары кытта билсээһин, эдьиийдэри убайдары көрсөөһүн курдук буолар дии. Онно хайдарын тиийэн бараммын кэргэммин бу аналбын көрсөн кэбистэҕим дии. Онтон ыла үчүгэй баайтык билсэммит, 2011 сыллаахха бэс ыйын төрдүс күнүгэр Чурапчыга Дириҥҥэ улахан свадьба тэрийбиппит. Тэлгэһэбитигэр оччолорго буллаҕына маннык шикарный свадьбалар буолбахха, видеограф, туох эрэ кейтерин, киин буолбакка, биһиэнэ буллаҕына били боростуойдук тэлгэһэ иһигэр шатер оҥорбуттара уонна дьоммут дьэ күннэри-түннэри ас астааннар олох 200 киһилээх улахан свадьба тэрийбиппит. Онуттан билигин уже номнуо 13 сыл буолла буола. Аха, 13 сыл буолла бииргэ буолбуппут. Онно тэҥҥэ оттон бу куоракка дьиэ тэринэммит олоробут. Ыал ийэтинэн диэн бу биһиги өбүгэлэрбит мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Бэйэм бу холобура улахан оҕолордоох да буолан тураммын толкуйдаан көрдөхпүнэ, кырдьык мин хайдах настроениелаах уһуктарбыттан даҕаны дьиэ иһинээҥҥи атмосфератын хаата тулуктаах дии саныыбын. Күлэн-үөрэн, холобура, ити өттүтүгэр дьиэ настроениета суох буоллахына дьиэ хараҥарар, күлэ-үөрэ сылдьар буоллахына дьиэ иһэ сырдыыр курдук. Арай оннук курдук бэйэм санаалаахпын. Отон иһин биир билигин аныгы ийэлэр уопсайынан дьиэнэн эрэ муҥурдаммакка иһин биир бэйэлэрин аналларын самореализация өттүн көрүөхтээхтэр дии саныыбын. Бэйэм мин холобура билигин бу урбаанньыт эйгэтигэр баар буоламмын бэйэм маҕаһыыннаахпын, отойбун уонна үлэһиттэрдээхпин, үлэлии-хамсыы сылдьар буоллаҕым дии. Ол иһин ити өттүтүгэр хайдах эрэ сөпкө тайаммыт буоламмын, бэйэм оҕолорбор эмиэ туспа холобур буолабын. Хэп уонна уопсайынан төрөппүт туох диэн үчүгэй этии баар дии. Оҕолору иитэр наадата суох, оҕолорго бэйэн холобургун көрдөр. Бэйэҥ холобургунан үөрэт, иит диэннэр баар дии. Оннук этии. Ол иһин мин онно сөпсөһөбүн. Биһиги кэргэммитин кытта бу бэйэбит икки ардыбытыгар сыһыаммыт, бу бэйэбит хайдах курдук тас эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьарбытын көрөннөр, оҕолорбут дьэ оннук үтүө дьон буолан улаатыахтара диэммин хайдах эрэ эрэнэбин. Бэйэм былаана аска сыһыаннаах идэлээх буоламмын, хайаан даҕаны отон туора рецепт көрдөрүөхпүн наада диэн. Хэп. Биһи былааны билигин оҕолору кытта өрөбүллэргэ, уопсайынан идэһэ да кэмигэр дии. Бу маннык остуол тула мунньустаммыт араас пельменнэри, заготовкалары иин оҥорорбутун сөбүлүүбүт. Бу оҕолор биир саамай биир саамай сөбүлүүр туохтара астара китайские пельмени гынан баран оттон олох точный рецепт буолбакка хадара хахалыы матыыптаах диэн ааттыахха сөп. Биһи таахалар бу эт уопсайынан любой блюдаҕа эт элбэҕин сөбүлүүбүт, ол иһин бу ынах этиттэн фарш ыллыбыт, лууктаах, укроптаах, онно матайбытын үчүгэй баайдык бу буккуйабыт. Хэп. Оннотон тиэстэ өттүн ылан көрөр буоллахына, бу буоллаҕына универсальнай тиэстэ олус сымнаҕас, киһи илиитигэр сыстыбат, пельменьҥа, бу араас китайскай гёдзаларга игин барытыгар бассар. Бу манна биһиэхэ бурдук, саахар уонна кипяток наада. Мин уже Оксанан икки сыл дьарыктанабын, уонна бэйэм уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Уонна араас күрэхтэһиилэргэ охсааҕа сылдьабын уонна миэстэлэһээччим. Онно мин уже бастакы разрядпын. Биһиэхэ улаана уопсайынан ити спорт Наташа олоҕор икки сыланнара түөр киирбитэ дии, билигин алтыс класс буоллаҕа дии. Ити спорду улаана биһиги именно мэдээл миэстэлэһии иин өттүтүгэр буолбахха, Бу оҕоҕо дисциплина биэрэр диэммит дьарыктыыбыт. Били холобура оҕобут характерын көрөбүт, дии холобура үөрэххэ төһө дьаныардаахтык дьарыктанарын, холобура ити өттүтүгэр, ол иһин дисциплина өттүтүгэр били сарсыарда аайы тоҕуска тура-тура бу нэдиэлэҕэ түөртэ дьарыктанар һэ. Билигин иһин бир все-таки подростковай били кэммит буоллаа дии. Ол иһин оннукка били ыһыктан кэбиспэккэ Оҕо уопсайынан бу дисциплина кыдьык баар буолуохтаах диэммит. Хасыардаай бу нэдиэлэҕэ түөртэ дьарыктанар хасыарда тоҕус чааска уонна эбиттэн киһи үөрэнэ барар, киһи эттээл да үөрэнэр. Оннукка били оҕо иһин бир хылайар һэп. Итиннэ улаан мин холобур бэйэм холобурбун көрөбүн. Оскуолаҕа сылдьаммын мин солото суох оҕо этим. Хасыарда эмиэ ити үҥкүүнэн дьарыктанабын, онтон оскуолаҕа үөрэнэбин, онтон киһи докладка дьарыктанабын диэбит курдук. Ол иһин били бириэмэтэ суох сылдьаммын Билигин улахан олохпор тайм-менеджмент өттүн үчүгэй баайдык туттабын диэммин саныыбын. Һэ, билигин холобура бу биһиги тоҕо съемканы сарсыарда туруордубут диэбит курдук эбиттин кэһэ оҕолорбун таһыахтаахпын, илдьиэхтээхпин диэбит курдук ити өттүтүгэр бу билиҥҥи түргэн сүүрүктээх кэмҥэ түргэнник билэ хамсанар кэмҥэ тайм-менеджмент өттүтүгэр оҕолору кыра дэнтэн дьарыктыахха наада диэн эмиэ туспа санаалаахпыт. Уопсайынан ас дьиэ кэргэни наһаа күүскэ түмэр дии саныыбын. Һэп хандалы да тула буоллун, холобура биһиги дьиэ кэргэҥҥэ бу киһээҥҥи аһылыкпытыгар хайаан даҕаны бары баар буолуохтаахпыт. Бэйэм үлэм өттүнэн били иһин бир фрилансер буолаам дии күннээҕи олохпун бэйэм хайдах баҕарарбынан дьаһайабын. Ол иһин хасар да түтүгэр наар үлэлии сатыыбын. Уонна киһэ төрт чаас кэнниттэн хайаан даҕаны дьиэбэр баар буолуохтаахпын. Ол иһин бу дьонум оскуола кэнниттэн, үөрэх кэнниттэн, аҕабыт били чааһынан дьиэ олорор буоламмыт, үлэтин кэнниттэн оҕолорун хомуйан кэлэр. Ол онно дьэ туох мустаммыт, киһэ алта аҥаарга, эттэҕэ ужинныыбыт бары. Кэһин биир ийэ сүрэҕэ ийэ таптала диэн оломуҥара суох буоллаҕа дии. Оннук туох даҕаны оннук уратыта суох. Иккиэннэрин олус күүскэ таптыыбыт. Иккиэннэрин тэҥҥэ тутабыт. Холобура, ити өттүтүгэр биһи аҕабыт олус туохтаах. Күүскэ били хайыыр. Биир эрэ оҕону хайҕаабахха, холобура туох эрэ ситиһиилээх буола иһин биир оҕо атын булла ким эрэ бу туох өттүтүгэр үөрэх өттүтүгэр ким эрэ күүстээх ким эрэ спорт өттүтүгэр дисциплина өттүгэр күүстээх диэбит курдук те ол иһин өттүтүгэр били иккиэннэрин тэҥҥэ били тутаһатыыбыт мөҕүллэр да буоллахтарына иккиэн тэҥҥэ замечание ылаллар диэбит курдук уонна хайҕанар да буоллахтарына иккиэн тэҥҥэ бэйэлэрин төрөөбүт төрүт тылларын билэ улаатааһын диэн баар дии. Ити тоҕо марын эмиэ ити ыйтан ааспытын дии. Оҕолор тоҕо хахалыы тылынан хаҥарыахтаахтарый диэн. Хэ? Итиннэ буоллаҕына мин биир бэйэм санаам диэн оҕо төрөөбүт төрүт тылын билэ улааттаҕына кини бэйэтэ тирэхтээх буолар. Хэп уонна бу хим биир билигин аныгы кэмҥэ араас дойдуларга үөрэнэ барыахтара бу аан дойдунан тэлэһийэ көтүөхтэрэ ол онно били бэйэлэрин төрөөбүт төрүт тылларын билэр буоллахтарына бэйэлэригэр эрэллээх ханнык омук буолалларын билэллэр ити уопсайынан улахан олоххо наһаа улахан киһи олоҕор наһаа наадалаах дии саныыбын бу билигин иин оттон өбүгэлэри уопсайынан үөрэтээһин бу ханнык улуустан төрүттээхпиний хантан тардыылаахпын диэн эмиэ наһаа баар дии ити өттүтүгэр ол иһин бэйэм билигин бу 30 сааспын ааһан бараммын ити өттүтүгэр эмиэ холобура үлэлэһэн эрэбин диэбит курдук һэ хас эрэ көлүөнэҕэ дылы билиэхтээххин итигин диэн наһаа баар дии ол иһин улаатан эрэр оҕолордоох буоламмын ити өттүтүгэр эмиэ интэриэһим тардар диэххэ сөп Мин булааны бэйэм хүрбэ астаах сылдьаммын оҕоломмутум. Бэйэм онтон билигин санаан көрдөхпүнэ наһаа да эдэр сылдьаммын дии. Ол иһин. Бастакы оҕом кыс буолбутар мин бэйэм наһаа үөрбүтүм. Онно ийэм эппитэ, бастакы оҕон кыс буоллаҕына бэйэҕин кытта тэҥҥэ улаатыа уонна бу дьүөгэлии сыһыан олохтоотоххуна олус табыллыан диэн бэйэтэ хадаар үчүгэй баайдык маннык сүбэ эппитэ. Билигин санаан көрдөхпүтүнэ, ата иһин бит дьүөгэлии сыһыаннаахпыт. Гынан баран иһин биир онно иһин бит төрөппүт киһи кыратык үрдүк туруохтаах дии саныыбын. Кини тылын истиэхтээхтэр, төрөппүт тылыттан оттон билигин бу кыра эрдэхтэриттэн төрөппүт тылыттан тахыа диэн ол оннугу тутуһабыт. Хэп ол иһин эмиэ да дьүөгэлии истиҥ сыһыаннаахпыт, еще баайдык бэйэбит секретиктардаахпыт. Оҕом оскуолатын кэнниттэн кэлэн, ийээ, бүгүн туох эрэ буолла, диэбит курдук үчүгэй баайдык инник аһаҕастык кэпсэтэбит. Хэп холобура мин бэйэм өттүбүн ылан көрдөххүнэ, биһи төрөппүттэрбит хэбиэскэ иитилээхтэр буоллаа дии. Ол иһин мин хаһан даҕаны ийэбин кытта бу ийээ, бүгүн оскуолаҕа туох эрэ буолла, туох эрэ секрет баар диэн оннук суох этэ. Били маннык кыратык дистанция курдук баар этэ. Төһө да ыал кыра оҕото буолларбын, били олус истиҥ сыһыаннаах подругаларбын көрөбүн буолла дии ийэлэрин кытта. Оннукка булан хадар били ымсыыра ханыыр этим. Гынан тэтиһим биир ийэбин хайдах баарынан ылынаммын олус күүскэ таптыыбын буолла дии. Ол иһин бу бэйэм оҕолоннохпуна, холобура оҕобун кытта маннык аһаҕас буолан кини санаатын холобура хомойдун дуо диэн ыйытан эбэтэр тугу эрэ сөбүлээбэтин дуо эн санааҕар ону хайдах гыныахха сөбүй диэн итинник ыйытыылары биэрэн кэпсэтиигэ таһаара сатыыбын. Бу билиҥҥи кэмҥэ оттон туох ба Хим бир благоустроенный дьиэҕэ олоробут дии. Куоракка холобура биһи кэм чааһына дьиэҕэ олоробут буоллаа дии. Бу хааска түтүгэр игин тэлгэһэ хомуйааһына, тэҥҥэ үлэлээһин, бу таһырдьа аастанааһын игинин өттүтүгэр оҕолор наһаа астыналлар. Хэп бу билигин хаас бу тэлгэһэ куурдаҕына игин чө баайдык бары тахаммыт үлэлээччикпит. Чекали хатыырбытын оҥоробут. Маннык гынаммын тиэстэ өттүтүн бу маннык оҥоробут уонна бу маннык кружочек тэһэн биэрэбин, ону оҕолорум бэйэлэрэ оҥороллор. Үчүгэй баайы бу тиэстэ тэниттэххинэ төттөрү баран хаалбат. Били маннык тардан кэбиһээччиктии. Онтон бу буоллаҕына тэнийэригэр эригин олус табыгастаах тиэстэ. Биһи таха ыала буоларбыт быһыытынан дии иһин биир бэйэбит билигин туох проблема буола турарын билэбит. Оҕолорбут нууччалыы хаҥараллар, уулусаҕа таҕыстахпытына нууччалыы тыл иһиллэрэ быдан элбээтэ диэн. Ол иһин бэйэбит бу төрөппүттэр быһыытынан эппиэтинэспит дии саныыбыт, норуоппут иннитигэр бу сахабыт тыла сүтэн химэрийэн хаалбатыгар диэн. Ол иһин оҕолорбутун сахалыы иитэбит. Гынан баран бу кыыһым кыра сылдьан логопед проблемалаах этэ. Ол иһин оннук буолан били десакка талларбыттара. Нууччалыы грамотно хаҥарар дуо эбэтэр хахалыы пульпан хаҥарар дуо диэн хэп ол иһин били логопед группаҕа көһөн олох үс ый иһигэр олох нууччалыы чокка хаҥарар оҕо буолбута хэп ол иһин оннук нууччалыы иитиллиб нууччалыы хаҥаран улааппыта онтон бастакы кылааска киирэригэр олох кырдьык оннук хыманан эппэппин балаҕан ыйын бастакы күнүттэн хаҕалаан аҕабыт ийэ аҕа дииргэ үөрэппитэ Һэ, онно хадар били бастаан маама папа дииллэр этэ, онно ийэ аҕа дииллэрэ дьикти баайытык иһиллэр этэ кулгаахпар. Онтон кырдьык хааммай минньигэс тыл бу хахалыы бэйэн тылгынан ийэ аҕа диэн ыҥыраллара хаамай олох бу минньигэһэ онно сытар эбит диэн. Онтон оҕолорбут билигин хахалыы кылааска үөрэнэллэр. 31 оскуолаҕа Семенова Ольга Дмитриевна диэн олус опыттаах учуталлаахпыт. Кыыспын кыра кылааска эмиэ үөрэппитэ, уолум эмиэ начальнига киниэхэ баар буоллаа дии. Онтутун кырдьык оттон хахалыы хаҥарарга үөрэтэбит. Мин аатым Вася, мин иккис А кылааспын, а тут биирдэ оскуолаҕа үөрэнэбин. Мин үөрэхпэр кыһобум, отличникпын уонна бассейнга сылдьабын. Биһиги буллаана оҕолорун оҕолору кытта тугунан дьарыктанарбытын сөбүлүүбүтүй дии. Киһи аайы киһээҥҥэ халыптар олорон эрэммит МВК-ны холбуурбутун наһаа сөбүлүүбүт. Бу оҕолор республикаҕа туох буола турарын били биллиннэр диэммит. Били оо Таатта улууһугар маннык буолбут, Чурапчы улууһугар бу аҥардас кинилэр туох даҕаны өттүнэн бүгүн бачча тымныы буолбут эбит диэн ити тугу көрөллөрүн прогноз погода көрөллөрүн наһаа билиллэр. Һэ? Инник курдук уонна өссө ону таһынан бу ис-тас үлэҕэ. тэҥҥэ үлэлээһин диэн эмиэ баар. Бу хааска түтүгэр тэлгэһэбит курдаҕына дьэ бары таххаммыт үчүгэй баайдык асастынан бараммыт тэҥҥэ дьиэбит таһын хомуйабыт уонна ону таһынан бэйэбит оҕолорбуту бу дьиэ кыллардаахпыт, куоскалаахпыт, ыттаахпыт диэн ол буланы били оҕо аһыныгас уонна бэйэтиттэн таһынан кимиэхэ эрэ эппиэтинэстээх буолуу аһыныгар били үөрэтэр диэн. Холобура бу киһи этиттэн киһи кэнниттэн киһи үлэ кэнниттэн оскуола кэнниттэн дьиэбитигэр киирдэхпинэ иин били тыынар тыыннаах кэлэн били көрсөрүгэр игин наһаа чөйһэ ол иһин оҕолору оҕолорум инник доҕордоох улаатан эрэллэриттэн мин эмиэ холобура биир бэйэм эмиэ үөрэбин диэн Бася маннык гыныха бу манна бэйэтигэр оҥорохумааранда табыллар да хоох да маннык гыныхага маннык иккиэн тэҥҥэ маны тут ытыскар ыл Оны эдьиий курдук хомуйкар боростуойдук бу. Дьэ манна бээлэрэ бу хайда баҕарбытынан дьэ баҕарбыттарынан оҥороллор. Онно бопсубаппын. Гынан баран оттон олох күн аайы маннык тэҥҥэ олорон эрэммит астаһар буолахтар. Ити түөр били хим бит түргэнник тарханы барытын оҥоруоххун наада буоллаа дии. Ол иһин маннык бээлэрэ бу баҕаралларын тухарыттан оҥотторобун. Ону били ас астаатахха үчүгэй баайты бээлэрэ кэлэннэр бу бу миэнэ сылдьар диэннэр хииллэр. Туох диэн ити блогерство эйгэтигэр дьон киэҥ бу этэргэ дылы күн аайы эйигин нөр көрбөх киһи көрөр буоллаа дии түттүөр оҕо харысхала игин диэн этэллэр. Харысхал өттүнэн оҕолоргун көрдөрөргүн туохтаабаккын куттаммаххын дуо игин диэччиктэр. Ити өттүтүгэр буолааны таһаама улахан харысхал киһи бэйэтин ис санаата уонна оҕоҕо ийэ таптала диэн. Хаам улахан харысхал ол дии саныыбын. Оннуттан туох инник куһаан санаа оннук иҥиэ ин диэн оттон иник диэн күн аайы токуйдуһуртахана оттон кыдьыкты иҥиэн хөп буоллаа дии. Батта ол иһин тардан ылааһын диэн эмиэ баар бытта дии. Ол иһин ити түтүгэр наһаа хайаабаппын. Оны мин бэйэм бу оҕолорум улааппыттарын кэнниттэн, бөҕөргөөбүттэрин кэнниттэн бэйэм блогердан хаалаатаҕым дии. Баҕар олох кырачаан эһээхэй эбиттэрэ буолар, баҕар кырдьык көрдөрүөм суоҕа эбитэ буолуо дуу. Гынан баран иһин биэр били улааппыт оҕолору били көрдөрбүт буоламмын наһаа тохтообоппун. Ити өттүтүгэр долгуйбаппын. Оҕолоруҥ инникитин туох буолуохтарын баҕараллара илэ эбэтэр эн туох буолуохтарын баҕараҕыный? Үтүө дьон буола улаатыннар диэн наарыннык диибин. Туох эрэ успешный успех, туох эрэ миллионер игин буолан, хо оннук диэн буотах бэйэлэригэр эрэллээх, бэйэлэрин таптыыр, убаастыыр, дьоннорун сэргэлэрин үтүөтүк саныыр уонна тон туох диэн баҕар кыыс анала бу наһаа үчүгэй баар ийэ баҕар ийэ кэргэн быһыытынан бэйэтин олох үчүгэйдик реализацияла о өттүтүгэр ийэн холобура оннук буолла хайаан даҕаны үлэлээх буолуохтаах айын диэн буолбакка ити өттүтүгэр баҕар кинен ала онно хатара буолуо диэн хэп онто бу уолбут буолаан оттон туйах хатарааччы чикирик кыдьык отто тиэтэбин дии үтүө дьон буолааттыннар диэммит оннук туора улахан туох туруорбаппыт сыл туруорбаппыт диэхэ. Кыыһым арай мэһэм кэдээн көрдөхпүнэ быдан самостоятельная. Хайп олох сильная независимая. Ол биһи одобрениебытыгар игин олох наадыйбат. Холобура, оннук Наташа дии күлэллэр. Онтон Вася буллааны хайаан даҕаны оскуола кэнниттэн кэлэн ийэтэ ылыахтаах. Оннукка холобура кини ирдэбиллээх. Оскуола кэнниттэн хойутаабакка тиийэммит ылыахтаахпыт игин диэн ол оннук инник ирдэбиллээх. Гынан баран иһин бир тэҥҥэ дии саныыбын. Киһи ийэ аҕа таптала иһин биир муҥура оһох. Туох дии санаатым ээ? Тоҕо эрэ ситиһиилээх буоллаххына били иһин бир туора туох диэххэ киһи иһин бир хайдан иһэр буоллаа дии. Били кухнябар ас астыы-астыы олорор киһи ботах буоллаҕым дии. Мин холобура бу бу кухнябыттан хаалаан ас астаан бараммын ити маҕаһыыҥҥа ыллаатыннардаҕым дии. Эми барыта бэйэ-бэйэ хамсаныыта, бэйэ толкуйтан, өйтөн тахсар буоллаҕа дии. Ол иһин бастаан булааны маннык үчүгэй бааты дьиэҕэ олорон эрэ ас астыыр эрдэхпинэ олох хейтерим суох этэ. Онтон дьэ хамсаныы киирэн барбытыгар, үүнэн-хайдан барбыт кэнниттэн маннык сөбүлээбэт, ты, ты уже не та ин дииллэрэ элбэх. Били дьиэҕэр олорбохоон үлэлиигин тугу эрэ успех көрдөрөҕүн иин диэбит курдук. Гынан баран тан хим биир мин холобура бэйэм холобурбунан ылан көрдөхпүнэ билигин мин бэйэбин дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Ол иһин оннук уже дьоннору бэйэм тардабын уонна дьоҥҥо үтүөнү эрэ көрөбүн. Һэ, ол иһин наһаа хоччу дьолу хуо дьоннор оннук диэн куһааны эрэ тардан көрөллөрө буолуо дуу. Холобура миэхэ буоллаҕына туох диэчиктэр хахалыы хаҥараргар тоҕо сыыһа хаҥараҥын иин диэн дэлби маннык көннөрөөччүктэр. Һэ, ону этэбин бу күннээҕи туттар тылбынан хаҥарабын. Мин уус-уран литератураҕа туохха даҕаны оннук претендуйдаабаппын диэн бу иин билигин холобура нуччалыы хаҥара олорон буоллаа дии инник хин бир кыбытык тыллар бааллар. Ол эрэн мин бэйэм ис санаам хахалыы уоннаттан бу төһө кыалларынан ол бэйэм үлэбин хамнаспын хахалыы дабын буолаа диэн төһө хатыырбынан диэн толлон турбакка дьоннор туох эрэ диэхтэрэ диэбэккэ Ыламмын оннук үлэлиибин, хамныыбын. Мин былааны биирдэ бу Наташа ровно начальный кылааһын бүтэрэригэр гимназияҕа киллэрэ сатаабытым. Аха. Били онтон буллаҕына токуйдаан көрбүтүм оҕобун дьэ репетитор бөҕөҕө тастым эбии урок бөҕөтө оҥоттордум хайаатым оҕом баҕарбат да баҕарбат һэ олох чуть ли харах уулаах барабыт Өйдүүгүн да онно сылдьарбытым. Ону онтон былаана аҕам аҕабыт эттэ эн оҕону хордоон бүтэрэ диэтэ ону мен өһүргэнним аҕатайын диэтим ону үчүгэйи баҕарабын батта диэн ону бэйэм гимназияҕа үөрэммэтэххин бэйэм оҕо сылдьаммын били гимназияҕа үөрэнэ киириэхпин наһаа баҕарар этим һэ онтугайгын били холобура киирбэтэххин оҕоҕор билигин кэлэҥҥин хайыһатыгын диэбит ол онно өйдөнөн кэлбитим Кырдьык оннук били туолбатах баҕа санаабын оҕоҕо маннык бэйэн неосознанно тириэрдэ сатыыр эбиккин сэ. Ону оту биин хуох оннук гимназияҕа оннук же оҕобун оннук киэбдин кэнниттэн кэбис иһин бир үөрэх өттүтүгэр математика өттүтүгэр иһин бир күүстээх күүһэ уох талааннаах киһи иһин диэн иһин бир арахсар буоллаа дии онтукайын бир иһин бир өйдөөн көрөбүн буоллаа дии ол иһин чэ кэбис диэммит оннук тохтообуппут ол кэнниттэн оннук курдук Вот. Оннук баар этэ, гынан баран билигин уже ону үчүгэйдик ырытан, толкуйдаан көрөбүт холобура. Ити кырдьык мин баҕа санаам дуу, оҕом баҕарар санаата дуу. Онно именно бу оҕону кытта кэпсэтии наһаа наада. Кини санаатын билэр, кини толкуйун били ыйытар диэн курдук. Саныыбын ээ бу оҕом улааппытын кэнниттэн ийээ наар үллээн таххар этин диэхтэрин баҕарбаппын. Холобура этиттэр. Мин булаана улаатан баран ийэбитин кытта маннык асастыыр этибит, ханна эрэ барар этибит, кини маннык гынар этэ диэн маннык оннук кинилэргэ маннык өйдөбүл хааллара сатыыбын. Һэ, ол иһин булаана бу туох бастан туран кыдьыктыы бу олоххо дьиннээх бэйэҕит туоххутун хаамый күндүгүтүн хаамый туоххутун ценности көрүн диэммин этиэхпин баҕарабын. Чэ уонна бу курдук пельменнарбытын оҥордубут. Араас моһуоннаах да буоллар, наһаамый күндү хаамый минньигэс буоллулар. Маны буллаҕына хобордооххо арыы кутан бараммыт аллараа өттүн кыратык харылатан ылабыт сэ мана араҥастыйар дылы буһарабыт, онтон кыратык бүрүйэр уу кутаммыт буһарабыт. Чэ, сайдыс биэрии көрөөччүлэригэр дьолу-саргыны, доруобуйаны баҕара хаалабыт. Бүгүҥҥү биэрии олус эһиэхэ туһалаах буолла диэн буолла ини диэн эрэнэ хаалабыт. Чэ, көрсүөххэ диэри.